Дьиэҕэ олорон хайдах интернет нөҥүө дохуоттаныахха сөбүй? Ону кэпсэтиэхпит. Дьиэ-уот условиятыттан буолар инньэ гынан ити тыас-уус арааһынай иһиллэрэ буолуо. Оннуттан хайдах баарынан буоллаҕа дии. Дьиҥнээх олох, сымыйа буолбатах. Уоту күөһэ оҥостуохха. Дьэ уонна эфир хаҕаланар. Маннык эфиргэ тахсыбатаҕым ыраатта. Тоҕотун билигин быһаарыаҕым. Урут нэдиэлэ аайы таххар этим. Билигин буоллаҕына балачча бириэмэ ааста. Онуттан Та кэпсээним иннинэ кэпсэтиэм кэпсэтиэхпит иннинэ ааппын билиһиннэриим Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдан улууһуттан хаҥарабын элбэх оҕолоох түөрт оҕолоох ийэбин уруккута педагогпун билигин бу Академия успех вместе диэн интернет нөҥүө үлэлиир система корпорация диэххэ сөп, компания диэххэ сөп, сообщество диэххэ сөп амбассадора ол это лицо буолан олоробун Саха сиринээҕи. Бу дойдуга кэлбитим оттон түөрт сотору биэс сыла буолар номнуо уонна буоллаҕына Бүгүҥҥү эфирбын эмиэ саҥа проект дуо диэн ааттаатым. Мин тоҕотун өйдүөххэ Тон өйдөтөр инибин надеюсь. Дьонум үлэлиир дьаллар ол иһин тыас-уус иһиллэр. Туох диэн Туох диэн Тон Академия успех вместе диэн аан дойду таһымыгар үлэлиир онлайн үлэлиир система баар. Биир төлөпүөн төлөпүөнүнэн дьиэҕэ олорон эрэ киһи олоҕун көннөрүөн сөп. Олох көннөрөргө олох көннөрүүтүгэр ол аата туох киирэрий да миэхэ холобура туох Тэ киһи оттон доруобуйа доруобуйалаах буоллаҕына киһи олоҕо тупсар буоллаҕа дии. Оттон үгүстэр үгүс буоларын курдук, үгүстүк буоларын курдук мин манна бу академияҕа доруобуйа туһугар кэлбитим. Ол 2018 сыллаахха этэ. Оттон Маннык туох эрэ баар диэн истибитим. Гынан баран миигин буоллаҕына ордук продукция интириэһиргэппитэ. Уонна оттон ол продукцияны оттон таҥара көмөтүнэн дии айыыларым сирдээннэр дьылҕам ыйааҕынан диэбит курдук олох билэм истэ. Сирдээннэр булбутум уонна үргүдьү бу доруобуйабын оттон тупсарынаммын Здравствуйте, Туяра Винокурова диэн тахсан кэллэ. Аһа. Үргүдьү бу академия диэн дойдуга хаалан хаалбытым. Ситиһиилээх баайдык туохха тэрилтэҕэ үлэлии сылдьыбытым. Тугунан педагог быһыытынан уонна олох уурайаммын бу манна дьиэҕэ олорон эрэ бу биир төлөпүөнүнэн ноутбугунан үлэлээбитим түөрт сыл буолла, түөрт сылтан тахса буолла үһү. Аны буоллаҕына маннык диэн, бу Академия успех вместе диэн 17 сыл анараа өттүгэр айыллыбыт туох систиэмэ айааччыта, төрүттээччитэ Андрей Артурович Шаура диэн биһиги президеммит. Кини буоллаҕына Иркутскайга, Иркутскай аттыгар Ангарск диэн куорат баар. Ол онтон төрүттээх, билигин онно эмиэ баар. Аһа. Онно олорон, оттон билигин Байкал кытыытыгар олорон үлэлиир. Бастаан сообщество диэбит курдук тэрийдэҕэ дии. Онтутуттан бу урут интернет суоҕуна сиринэн үлэлии сылдьыбыт. Ол аата буоллаҕына араас компаниялары кытта дуогабардаһан үлэлээбит уонна буоллаҕына ол тухары бу 17 сыл тухары араас проегы бу Академия успех вместе омуктуу Success Together диэн сөп араас проегы туохтаан кэллэ кытта үлэлэһэн кэллэ. Мин кэлэрбэр 18 сыллаахха Бэпик диэн компанияны кытта, американскай компанияны кытта дуогабардаһан. үлэлии сылдьар этэ. Уонна бу американскай компания продукциятын тарҕатар. Һэп. Ото билигин даҕаны тарҕатар. Биһис оттон наһаа сөбүлүүр продукциялардаахпыт. Американскай Best Bepik диэн компания. Оттон Илья 8 легендарнай Акселер диэн уоннаттан араас эмиэ кэнники киирбит продукциялар элбэхтэр. Ону кытта үлэлэһэн кэллибит. Бу оттон мин 4 сылтан ордук буоллум диэтим дии. Аһа, уонна буоллаҕына оттон бэйэҕит билэҕит, билигин аан дойдуга арааһынай быһыы-майгы биһигиттэн тутулуга суох быһыы-майгы буола турарын бары истэ билэ сылдьабыт. Хаһан даҕаны аан дойду историятыгар маннык буолбатах туох диэххэ быһыы-майгы хомойуох иһин. Ол иһин буоллаҕына ити былырыын биир сыл анараа өттүгэр оттон бу буолаатын кытта саҕаланаатын кытта оттон дойду-дойду арахсыыта буолар буоллаҕа дии. Инньэ гынан онтон дьаарханан наһаа онтон били хаппаас диэбит курдук да Баҕар, олох бile куһаҕан балаһыанньа буолар түгэнигэр биһи холобура ол американскай компанияны кытта үлэлии олорон олох туга да суох хаалан хаалыахпытын сөп этэ буоллаҕа дии, олох ытыспытын оттон кэбиһиэхпит. Төһө даҕаны бу компанияны сөбүлээтэрбит, наһаа үчүгэй дохуокка таҕыстарбыт даҕаны да бу маннык быһыы-майгы буолан хаалбытын хайыыр да кыахпыт суох диэбит курдук да. Онон Андрей Артурович бэйэтэ күүстээх стратег, аналитик, бу инникини көрөн туран, өтө көрөн диэбит курдук да. Оттон өтө көрүү диэн буолар кини олус наһаа баай опыттаах ээ бу маннык арааһынай кризистары туорааһыҥҥа. Уонна кини өйдөбүлэ оттон бэйэтэ күүстээх личность, инньэ гынан кини өйдөбүлэ бу кризис диэн ол аата туох диэн возможность кризис это возможность диэн туохтаах девиз диэбит курдук өйдөбүллээх уонна бу балаһыанньаны туһанан билигин биһиги атын продукциялары тарҕатар иккис маҕаһыыннанныбыт. Һэ, Success Together диэн. Бу буоллаҕына тоҕо оннук гыммытын ото ити быһаардым уонна буоллаҕына билигин биллэн турар ол аан дойду таһымыгар үлэлиир интернет-маҕаһыын Success Together тэрийэргэ бу транспортнай логистикатын үлэлэтэргэ продукция буларга Ону дуогабардаһарга барыта сокуонунан сөпкө сокуон хараҕынан сөпкө үлэлиир гына оҥорон да үлэ бөҕөтүн үлэлээтэ уонна бу биир сыл буолан баран дьэ туох проекпыт дьэ олоххо киирээри бу кулун тутар ыйга киирээри турар. Аһа. Оттон сайтын үлээри турар. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына бу кулун тутар ыйга Дьэ регистрация буолуохтаах. Эппитим курдук онлайн. Уонна буоллаҕына онтон кини Андрей Артурович буоллаҕына бэйэтэ үрдээх эмиэ опыттаах бизнесмен буоларын быһыытынан номнуо ол бутуохтарын продукцияларын, саҥа продукцияларын номнуо атыыга таһаарбыта. Билигин оттон прямой продажа диэбит курдук Москваҕа склад баар. Москва складыттан сакаастыы олоробут. Дьэ бу туох продукцияларый, маны кимнээх оҥороллоруй, манна туох баарый диэн киһи оттон Уруккуттан хаҥаҕа көһөргө иһин биир киһи туох иһин биир хайдах эрэ маннык туорааһыннары из зоны комфорт үчүгэй баатык тигинэччи үлэлии олорбут компанияҕыттан үчүгэй баатык тигинэччи рекламалаан анараа били маҕаһыыммыт американскай маҕаһыыммыт продукциятынан үөрэ-көтө үлэлии-хамсыы олох били үрдүк дохуокка тахса олордохпутуна маннык саҥа киирэрэ конечно туохтаах оҕус кыратык нууччалыы эттэххэ преодоление баар буоллаҕа дии преодоление через себя мин холобура маннык чыһынаабытым Ханыам да ол бу хлоропродукцияны киһи билбэккэ сылдьан, бэйэтэ испэккэ сылдьан дуу, хайдах дуу, бэйэтэ тугу туһаммакка сылдьан иһин киһи кыайан дьоҥҥо кэпсээбэт буолаа дии. Аһа, сымыйаны туох дьиҥ кэпсиэххиний? Үчүгэй үһү эрэ диэн да. Аһа, уонна дьэ туох кырдьык ол чахчы биллэн турар наһаа үчүгэй продукциялар, ону бу клиническэй испытаниелаахтар. Иркутскайга бараммыт бу клиническэй испытаниены оҥорбут учуонайы көрүстүбүт, трениҥҥэ сырыттыбыт, элбэҕи биллибит-көрдүбүт, дьиэ илиибитигэр туттубут. Ахсынньы ыйга Бэкки сыл ахсынньы ыйга дии. Аһаа, дьэ оннук бу продукциябытын тутан кэллибит. Уонна онтон номнуо үс ыйааһа оҕуста. Ахсынньы, тохсунньу, олунньу дии. Дьэ бу үс иһигэр үс ый иһигэр наһаа үчүгэй результаттар кэллилэр номнуо. Инньэ гынан бу дьон сирэйин хараҕын олох били туох саарбахтаабакка утары көрөр гына үлэлиирдии туох усулуобуйа оҥоһулунна. Аһа туох диэн Киһи холобура кыбыстыбакка, чахчы олох үчүгэй продукциялар буолаары буолан бэйэбит российскай бу Байкал сырьетуттан оҥоһуллар продукциялар сөп. Гидроквертистин диэн истибиккит буолуо. Мин ол туһунан билигин кыратык сырдатыаҕым. Уонна буоллаҕына наһаа үчүгэй результаттар бааллар. Оттон мин сразу этэбин һэ, туох диэн, мин тус бэйэм холобура ол наһаа урукку курдук доруобуйабынан иһин наһаа атын этэҥҥэ сырыттаҕым дии хата таҥара көмөтүнэн, айыыларым көмөтүнэн, американскай продукцияларым көмөтүнэн инньэ гынан холобура били быһа быһа тута хайа тутан ыалдьарым тытытыы-тытытыы суох этэ буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына оттон олох маннык чахчы маннык тосту туора уларыйдым маны иһэммин иһин диир кыаҕым суох. Просто бу кедровикин диэн бу флагман бар. Флагман продукциябыт, ол та самый впереди иһиллэр диэн продукциябыт. Сэ буоллаҕына туох иһигэр кедр арыыта бар, онно гидрогверцетин бар. Гидроквертитин диэни уйардан көрүөххүтүн сөп. Туох атын аата таксифалин диэн таксифалин сибирский диэн сөп. Наһаа үчүгэй амтаннаах быһыгар арыы баар. Ону киһи кожатын тупсарар эбит. Чэ миэхэ оннук билиннэһэ. Холобура бу Кыһын дии, кыһын бу тем более тыа чүөчэтэ да илиим наһаа хатарар этэ олох. Постоянно маннык кириэм хоттоҕун, хоттоҕун, хоттоҕун син биир хатыра турар, хатыра турар диэбит курдук. Онтон бу билигин буоллаҕына быдан тубуста увлажненнай бөҕө буолла. Уонна, конечно, эһэрэйин эмиэ оннук. Аһа, чабаатык сымнатар, тама маҥхатар диэбэппин, маҥхайа иликпин. Аһа, үчүгэй баайдык сымнатар уонна буоллаҕына кырдьык мелкай машинаҕын, кыра машиналаргын ылар эбит, онтон постоянно тутуннахпына өссө туһалыыр ини дии. Уонна буоллаҕына үчүгэй баайдык үчүгэй баайдык туалеттатар, оттон биир саамай сүрүн кыһалҕабыт буоллаҕа дии, миэхэ кыратык оннук проблема баар этэ. Наһаа күүстээх буолбатах, ону дьабаатын миэхэ холобура оннук дьайар. Орох-орохтор олох просто били үчүгэй результаттаахтар уонна наһаа интэриэһинэй туох буолла. Бастаан кэпсээбиттэргэ чэ омуннара индия саныыр этим мин хайдах эрэ. Били наһаа үчүгэй диэбит курдук сразу хайдах оннук буолуой диэн киһи хайда эрэ хайыыр бастаан. Дьэ, кэпсиилэр аайы оннук иһэн бараммыт икки күнүнэн, үс күнүнэн маннык буоллубут, инник буоллубут диир кэпсиилэр эһэ. Ону чэ, чэ, чэ омурдуллар ин диэбит курдук бастаан оннук саныыр, онтон буллаҕына билигин туох наһаа элбэх результат харахха баар. Көрөллөрө үчүгэй буолла. Ону буоллаҕына ото биһи тумус туттар туохтардаахпыт, медиктардаахпыт манна академияҕа. Кинилэр быһааралларынан диэн да, кинилэр быһааралларынан уонна ким диэн врач баар, Валентина Петровна Минкина диэн биэһинтэн биэһинчэ сыл стажтаах туохха медицинаҕа врач высшей категории Нефролог диэн быраас дуу, невролог диэн дуу. Аһа. Уонна буоллаҕына кини тоҕуһун хас сылтан? 99 сылтан маннык анаан-минээн туора аппараттаах, который одобрен Минздравом России диэн Дьону маннык исследуйдаан көрөр. Бу препарат төһө бассарыйбыт киһиэхэ бассыбатый диэбит курдук да. Боростуойдук эттэххэ оннук. Ол оннук аппарааттаах онтукайынан били кини эмиэ интириэһиргээн да, тоҕо бу дьон наһаа харахтарыгар результат ылалларый диэн. Каждый второй инник диир да. Харахпыт көрөр буолла, ачыкыбытын уларыттыбыт дииллэр, эбэтэр олох даҕаны ачыкыны туттубат да буоллубут дииллэр. Элбэх киһи инник диир. Сабы инньэҕэ угар буоллубут ачыкыта оһуоҕа иин дииллэр игин һээп ону ол кини үөрэтэн баран туох диэн көрдө микрокапилляры диэннэр бааллар эбит киһиэхэ олох хас эрэ 100 000 километр диирэ ол капиллярдарбыт спазмнарын ылар эбит устар эбит бу дигидроглицидин Ону кини аппаратыгар тэҥнээн барытын кэтээн көрдө. Онно үчүгэй баҕайы видео устан ыыппыт этэ. Глаукомалаах чүөчэ хараҕын көрбүт этэ. Ону ол били спазмын ылан кэбиһэр эбит бу. Бу мантарыйдарбыт, бу продукцияларбыт. Аха. Инньэ гынан буллаҕына били ол харахтара көрөр. Ол аата буллаҕына микрокапилляр диэн ол аата биһи баттахпытыттан сүүрбэ төгүл синньигэс эбит. Ол кини этэринэн һэ. Ити үөрэхтээх киһи кэпсиир буоллаҕа дии, биһи билбэппит оннук диэн. Ону буллаҕына ол ол били тугун күүрбүтүн спазм диэн оннук буолар буоллаҕа дии. Били хымнатан, үлэлэтэр, кровоток иһин барар буоллаҕа дии уонна клеткаларбыт аһыыллар, клеточное питание диэн бу. Восстанавливает работу клеток диэн. Аны туран буоллаҕына, биһиги холобура Россияҕа улахан институттардаахпыт. Ити билигин өйбөр киллэрдим диэбит курдук да институт онкологии Блохина диэн баар эбит сөп баар. Оттон институт хирургии Вишневского диэн баар. Уонна институт микрохирургии глаза имени Федорова диэн баар. Ол институттарга бу клиническэй испытанияны ааспыттар. Биһи продукцияларбыт. Уонна ол эттим дии, тугу бу клиническэй испытанияны оҥорбут учуонай чүөчэни кытта биир Иркутскайга оттон лекциятын истэн кэлбиппит, эт кулгаахпытынан истэн, илэ харахпытынан көрөн кэлбиппит. Уонна мин билигин эһиэхэ оттон бары бу саха эрэ Чомчоева, Анатолий Чомчоева оттон бары билэҕит. Билбэт киһи суох буолуохтаах. Кини ыстатыйатыттан кыратык билиһиннэриэм иһэ. Кини буоллаҕына оттон бэйэҕит билэҕит дии, аан дойдуга даҕаны аҕыйах ахсааннаах туохтар учуонайдар истэригэр киирэр. Кини туох радиацияҕа да наһаа боростуойдук эппитим буолуо, научнайдык олох ханан эрэ ханан эрэ туох эрэ диэн буолуобут да именно ити Чернобыльскай АЭС-ка үлэлээбит туохпут учуонайбыт. Оо, манна ыыппытым кэлбэтэх эбитчэ. Ааҕан иһитиннэриэм диэбитим ээ. Онтугайым кэлбэтэх эбит. Кини буоллаҕына Чернобыльскай аварияҕа туохха үлэлээбит, оттон олох күнүгэр сылдьар киһи да кинини онно ыытан үлэлэппиттэр уонна биллэн турар улаханнык ыалдьыбыт ол кэнниттэн уонна бэйэтэ уопсайынан киэҥ билиилээх-көрүүлээх, үөрэхтээх киһи буолан да билигин ити Кэҥкэмэ диэҥҥэ айылҕаны кытта алтыһан саха ынахтарын үүтүнэн, этинэн аһаан олорор дии уонна оттон үүнээйилэрэ эмиэ хайыыр эбит билбэтэ диэн суох буолаах ол киһи. Ону бу дигидрокверцетин туһунан наһаа үчүгэй туохтаах ыстатыйалаах. Ол буоллаҕына кини этэринэн тиит мас силиһин утаҕа диэн да ровно бу Байкальская лиственница диэнтэн ылыллар дигидрокверцетин бу киэнэһэ туох кини аҕата кыра сырыттаҕына оннук тыаҕа бардахтарына ол тугунан тиит тугун эрэ иһиэтэр эбит киниэхэ уонна оттон кэпсиирэ буола буоллаҕа дии бу туһалаах диэн ону туохтаан кини билигин дигидрокверцетин үөрэтэн туох диир кини олох өлбөт мэҥэ уута диэн ааттыыр да уонна аан дойду ааттаахтара баайдара баай саамай баайдар бу дигидрокверцетины эккирэтиһэллэр диэн да японскай сакураттан ылаллар уонна бу биһиэхэ үүнэр бу Сибииргэ үүнэр тиит мастан ылаллар диэн. Ону биһиги бу аныгы ыччаттар үөрэтин, кини бу таҥастааһынын, таҥастааһынын диэн ол обработка да, переработка, обработка маны туохтаан сатааҥҥыт туһанын диэн да бу аан дойдуга олох сыаналанар туох диэн антиоксидант сибирский таксифалин сибирский диэн чэ бай туохтаах ыстатыйалаах ону ити төһүн аахпыт буолуохтаах хата балай балай эмэ күүлэйдээбитэ ол ыстатыйа аха Ону наһаа сыаналаах диэн да, сыаналаах биһиэхэ буоллаҕына бу босхо кэриэтэ бэриллэр. Гидрокипсидин. Уонна буоллаҕына өссө биири тоһоҕолоон эппиттэрэ биһиэхэ холобура бу, бу сибирскэй технологияларга туох диэн степень очистки диэн өйдөбүл баар һэ гидрокипсидин бу буоллаҕына самый высокий степень очистки диэн. Байкал тиититтэн Ылаллар, силиһиттэн ылаллар. Байкалга оттон туох бөҕө переработка бөҕө дии маска. Онтон ол безотходное производство диэн да. Ол онтон ылаллар сырьену онтон ылаллар, ол ата Россия киэнэ уонна Томскайга сакаастааннар оҥоттороллор. Томскайга онно Атлайф диэн туох завод баар. Ол онно сакаастааннар формулатынан оҥоттороллор. Ону арааһынай көрүҥэ баар. Бу холобура билигин антивирус диэн баар. Аатырар оттон билигин куһаҕан ыарыыбытыгар онно эрэ буолуо да. Аха, уостунан вирус араас көрүҥэр барытыгар олох наадалаах, олох наһаа туһанылар дьоннор. Дьарыйан көрдөрүүм эрэ. Хоруопка таһабыс саҥа дьоҥҥо биэриэм буолаа дии арыйыахха хайааммын. Манна бирээмэ били туохпут оруллааччыр стоп стоп улаханнык хаҥарбаппын стоп В С В С Ютубка хайаан биһэллэр эбитэ Итинник көҥүллэммэт тыллары хаҥардаххына видеоҕун заблоктаан кэһэллэр, каналгын вообще заблоктаан кэбиһэллэр эбит. Наһаа интэриэһинэй дии. Тоҕо диэтэр буоллаҕына то өйдөнөр буол боростуой дьон норуот туох буолуохтаах ыарыһах тобуктаан көрдөһө сылдьар дьадаҥы буолуохтаах уонна улахан инник фарм компанияларга биһи туох буолуохтаахпыт буоллаҕа дии. Олох күүстээх потребитель. Оттон ну буолан олоруохпут блин аан дойду барыта. Докобитин бу көрөҕүччү хоругун. Анти. Уонна бу ыр диэн баар. Докобитин ыр диэн. Бу именно ыраастыырга туох киһи Ол ол уже радиацияны бу телефонтан излучение туох дииллэрий облучение били лучевой туох кэнниттэн игин куһаҕан ыарыылаахтарбыт улахан ыарыылаахтарбыт баалларбыт тахемия кэнниттэн Бу маны хайыыллар. Өссө ону таһынан неоинулин диэн баар. Неоинулин сахарниктарга, ону таһынан кардиовитин диэн баар үрэхтээхтэргэ да тымыр тымыр. Осунан бу туохпут тымырга наһаа үчүгдүк үлэлиир эбит. Ол быраастарбыт үчүгэй баҕайытык инник диэн кэпсииллэр. Буквально бэҕэһээ видеочатка туох международнай таһымнаах телеграмҥа туох баар видеочат этон чат баар онно видеочатка биһи Айлита Мустафаева кандидат меднаук акушер-гинеколог туох хирург кэпсээтэ Кини буоллаҕына оттон дипломная оруобуна оттон туоҕунан били дьахтар ыарыыларынан именно онкологияҕа ханнык эрэ көрүҥэр үлэлэспит учуонай буолбут темата оннук инньэ гынан наһаа киэҥ билиилээх онуттан Казахстаҥҥа эрэ буолбакка кини туохха аан дойду таһымыгар үөрэммит аһа туох улахан специалист ээ, профессионал. Биһи компаниябытыгар Академия успех вместе. туохха долларбай билигин миллионер буолан олорор. Кини аҕата так сыыһааттаабатах Садвакас Умбеталиевич Мустафаев диэн легенда туох хирург, профессор Алматаҕа олорор. Кини буллаҕына эмиэ дьахтар бырааһа, акушер-гинеколог, ити били олох били сэбиэскэй кэмтэн 74-үн туолла. Баҕайах хонук анараа өттүгэр уонна билигин үлэлии сылдьар оперирующий хирург туох кини уратыта диэн туох Протоколу протокол диэн баар буоллаҕа дии, холобура бу маннык ыарыһахха маннык гынаҕын, инник ыарыһахха маннык гынаҕын диэн общий протокол. Ону ону утары утары баран операция оҥорор киһи ол аата буоллаҕына чүөчэлэр туохтарын опухолларын, дьарааһынай туохтарын опухоль оннуктарын быһар уонна буоллаҕына ону кытта детороднайдарын быспат. Протоколунан буоллаҕына, боростуойдук эттэхпинэ барытын ылан быраҕан кэбиһэллэр буоллаҕа дии дьиҥнээх этэн ол протоколунан буоллаҕына оннук эбит, кини буоллаҕына бу чүөчэ уорганын барытын харыстыыр гына харыстыыр, хаалларар гына үлэлиир. Оннук политикалаах хирург. Ол бэйэлэрэ чааһынай клиникалаахтар. Кэргэнэ буоллаҕына туох анестезиолог бэйэтин тухары. Онон семья медиков эп уонна оттон Казахстаҥҥа кинини билбэт дьоннор суохтар баһылаах профессоры уонна ол хаамай улахан опухоль почти төрдүн киилэлээх 30 хас эрэ 38 36 дуу киилэлээх опухоль быспыт операцията книга рекордов Гиннесса киирбит диэн кэпсииллэр. Уонна киниэхэттэн аан дойдуттан барытыттан хирурдар үөрэнэ кэлэллэр эбит уонна пациенткалар кэлэллэр эбит клиникатыгар. Манна даҕатан эттэххэ биһигиттэн эмиэ тиийбиттэрэ. Бу биһигини кытта билсэннэр оннук хирург баар эбит диэн Алматаҕа тиийэннэр эмиэ клиникаҕа Тиийэ сылдьыбыт дьоннор бааллар. Уонна кинилэр оттон бу продукцияларынан үлэлэһэн олороллор. Бэҕэһээ кинилэр лекция аахтылар. Ону кытта ол Валентина Петровна Минкина бэйэтэ ыыппыт исследованиетын туһунан, ол тымыр туһунан капиллярдар тустарынан кэпсээтэ. Ону таһынан биир эмиэ 33 сыл стажтаах врач Город Рудный диэн баар, ол онно эмиэ баҕар сыһа ааттыаҕым. Балтыргаан Садвакасовна диэн дуу сыһа ааттаатым быһыылаах. Заведующий балыыһаҕа отделение заведующая отделение реабилитации диэҥҥэ онно үлэлиир. Кини буоллаҕына бу холобура бу продукцияларбыт клиническэй испытаниелаах буоланнар быраастар эмиэ тутталлар. Куттаммаккалар рецепт иһин биэриэхтэрин сөп да. Ол онно кини бэйэтин балыыһатыгар эмиэ туттан олорор уонна наһаа үчүгэй результаттары бэҕэһээ кэпсээтэ олох давлениеҕа игин били олох скорая помощь диэн кэпсээтэ. Вот туохтарыгар пациенткаларыгар пациеннарыгар туттан олорор. Эп, уоннаттан биһиэхэ эмиэ манна бэйэбитигэр результат бөҕөтө баар, куриная слепота үчүгэй буолла. Бэҕэһээ ол, ол чатка кэпсээтэ Өймөкөөн кыыһа да туох харахтарыгар өссө онтугайдарын холобура кини көннөрү үчүгэй буолла диэбитэ иһин балачча буолла аһа үчүгэй буолла көрөрүм үчүгэй буолла диэн онтуотун бу буквально бу куоракка бу күннэргэ кэлэн көрдөрүнэн олох били медицинское заключениелаах бэҕэһээ онтуотун кэпсээтэ үчүгэй баайдык да Онтон тымныйыыга, вирустарга бу кожа үчүгэй буолара, тыҥырах үчүгэй буолара, маҥан баттахтара харааран эрэрэ уонна били хара баттахтар үүнэн эрэллэр игин дииллэр итинник кэпсииллэрэ элбээтэр элбээн иһэр күннэтэ результат бөҕөтө. Ол наһаа үөрдэр оттон һэп инньэ гынан оттон буолуох эрдээхтик прямой эфиргэ тахсаммын кэпсиибин. Саҥа проекпытыгар үлэлээрбит олох бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Оттон өссө биир бу прямой эфиргэ тахсыбатаҕым ырааппыт биричиинэтэ туох бу сайтпыт саҥа проекпытыгар күүскэ үлэлиэхпит иннинэ бэлэмнэнэммит диэбит курдуктаах марафон ыыттыбыт хамаандабытыгар. Аха. Оттон впервые биһи бэйэбит республикабыт иһигэр ыыттыбыт. Үчүгэй баайдык ситиһиилээхтик диэххэ наадалаах. Ол аата була марафоҥҥа тугу гынабытый? Марафоҥҥа буллаҕына биһиги бу онлайн үлэлииргэ үөрэнэбит. Аха. Хайдах гынан бу манан биһиги дьиэҕэ олорон эрэн дохуокка тахсыахпытын сөбүй, онно олох чуолаан тугу гынабытый диэн олох оннук дьэ ис хоһоонноох марафон ыыппыппыт. 21 хонуктаах балачча уһун. Аһа, уонна бу билигин ол кэнниттэн кыратык сынньана түһэн бараммыт общекоманднай бирээмэ оттон Молдавияттан иҥин бааллар. Ол аата ол международнай таһым кыахтаах буоллахпыт дии. Туох общекоманднай эмиэ туох марафоҥҥа билигин кытта сылдьабыт сөп. Инньэ гынан бириэмэ кырыымчык курдук. Ол иһин буоллаҕына прямой эфирка тахсыбатаҕым ыраатта биричиинэтэ иннэ сытар. Сөп, итинник кэпсээтим уонна оттон ол хомойуох иһин тугум ол дигиэдэркэпсиин туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсиэхтээх этим. Бэйэтин ааҕан иһитиннэриэхтээх этим. Онтукайым буоллаҕына айфайбыт сүгүн саҕан буолбат эбит дии бу. Аа, бу кэлбит вайфайбыт кэлбит эбит. Дьара ааҕан иһитиннэриим эрэ. Тиит мас силиһин утаҕа, нууччалыыта дигидрокверцетин, английскайдыыта таксифолин. Быһыыта, били сахалар остуоруйаларыгар кэпсэнэр, өлбөт мэҥиэ уута быһыылаах. Бу Чомчоойоппут ыстатыйата кэллэ. Дигидрокверцетин кылгатан ДКВ. Бу биһиэхэ ДКВ диэн дии. ДКВ диэн. Ой, ханна көтөн хаалла? Дигидрокверцетин кылгатан ДКВ биир грамма 500 тыһыынча доллар сыаналаах. Саамай сыаналаах эмтэргэ киирсэр. ДКВ-ны японскай сакураттан, роза сибэккититтэн улахан эрэйинэн оҥороллор, ол иһин сыаналаах. Аан дойдуга баар баай дьон хайдах гынан үйэлэрин уһатар туһуттан төһө баҕарар харчыны харыстаабат былааннаахтар. Олор ити ДКВ-ны ылан иһэллэр. Учуонайдар кэлин билбиттэрэ Дальнай Востокка уонна Сибииргэ үүнэр тиит мас силиһигэр ДКВ элбэх эбит. Аны онтон оҥорор Аны онтон оҥорор буоллулар уонна рак ыарыытын эмтииргэ, киһи үйэтин уһатарга уонна даҕаны элбэх ыарыылары суох оҥорорго тутталлар. Кыра ырыттахпына, аҕам оҕонньор мин кини биэһин икки саастааҕар төрөөбүтүм. Саас ойуурга ырыттахпытына тыллан эрэр тиит мутукчатын сиэтээччи. Амтана саахардаах. Мутукча тыллан бүттэ даҕаны дабаххай хатархай амтаннанар киһи сиэбэт буолар. Саас күһүн тиит силиһин быһан эмээччибит. Истиҥ эрэ саас күһүн тиит силиһин быһан эмээччибит. Ити эбит тиит мас силиһин утаҕа. Ону биһиги үөрэҕэ суох өбүгэлэрбит уруккаттан билэллэр эбит. Ким интернеттээх дигидрокверцетин туһунан ааҕыаххытын сөп. Дигидрокверцетин эттик эргэриитин оҥотторбот. Ол аата били свободные радикалы диэннэр бааллар дии. Эттик эргэриитин оҥотторбот, скобка иһигэр антиоксидант, саамай суолталаах ыр витамин буолар. Бу ыр. Декабитин ыр быһыччыр. Буолар. Кислород босхо радикалларын суох оҥорор. Онон аскорбиновай кислота бары оруолун толорор биофлавоноид. Онон ДКВ киһи этэ-сиинэ араас ыарыыларга утарсарын, вирустар киирэллэрин бобор кыахтаах. ДКВ маннык суолтатын 1905 сылтан учуонайдар билбиттэр. Биллэрин курдук, киһи бэйэтин этэ-сиинэ ыр витаминнары оҥорбот. Онон тастан эрэ аһылыктан ылар. Ол курдук аскорбинка элбэҕэ цитрусовайдарга, моонньоҕоҥҥо, дөлүһүөҥҥэ уонна оҕуруот астарыгар бааллар. Саха сиригэр моонньоҕон уонна дөлүһүөн эрэ син бааллар, онон тиит мас субата, силиһин уута уонна саҥа тыллан эрэр мутукча тымыр кэҥииригэр тымыртан сыаны ыраастыырга, мутация баран эрэр клеткалары суох оҥорорго. рак ыарыытын утары түөһэйбэттэн туһалаахтарын былыргы саха эмчиттэригэр уруккуттан билэр эбиттэр. ДКВ баара-суоҕа 0,0001 0,00001 бырыһыан суурадаһына киһиэхэ туһаны аҕаларын туһунан Нобелевскай бириэмийэ лауреата Ыл Полин эҥин суруйуулара баар. Киһи итиччэ кыра ДКВ суурадаһынан аһылыгар сөп буола-буола туттар буолла Так, сыһаах. Киһи итиччэ кыра ДКВ суурадаһынан аһылыгар сөп буола-буола туттар буоллаҕына, сааһын 20-25 сыл уһатарын туһунан ити учуонайдар суруйаллар уонна Россия Блохин аатынан онкологическай кииҥҥэ ыытар чинчийиилэрэ ону туоһулуур. Ити мааҕын кэпсээтим дии. Аны диабет, ньиэрбэ, аллергия ыарыыларын эмтииргэ үчүгэйдик тутталлар эбит. Онон ДКВ киһини эдэригэр түһэрэр, кырытыннарбат, ыарытыннарбат уонна вирустары өлөрөр эмтэртэн биир саамай күүстээхтэрэ буолар. Сыаната эмиэ ол курдук олус ыарахан. Онтон Саха сиригэр эдэр титириктэн үүммүт сирдэрин ычыкын диэн куобахтыырга эрэ аттынан ааһабыт. Кинилэри туспа ылан сыл аайы үүннэрэн эм оҥорор, харчы киллэринэр, үйэбитин уһатар мааны титирик быһыытынан көрөр кэм кэллэ. Тустаах быраастар этэллэринэн, ДКВ радиациялаах уонна химическэй киртийиилээх, электромагнитнай дьайыылаах сиргэ олорор дьон астарыгар хайаан даҕаны баар буолара буоллар үчүгэй буолуо этэ дииллэр. Аны туран, ДКВ тутууга күүгэннээх бетон оҥоруутугар туттуллар, ас промышленноһыгар мас арыыта, балык кэнсиэрбэлэрэ, буһарыллыбыт астар, кондитерскай ас өр кэм туралларын икки-үс төгүл уһатар. Ханньаах аргы уонна испииртэн оҥоһуллубут арыгылар амтаннарын тупсарар уонна өр туралларын хааччыйар. Дьахталлар уос-тиис соттор кырааскаларыгар ДКВ киһи этин тириитин араас сардаҥалартан, ол иһигэр радиацияттан, микробтартан уонна вирустартан харыстыырын иһин сирэй, илии, атах тириитэ эдэр буоларыгар, мыччыстыы тахсыбатыгар бары сыаналаах кремнэргэ, маастарга, аэрозолларга тутталлар. ДКВ оннооҕор тиис ыраастыыр бороһуокка, паастаҕа, харах эмигэр, эликсирдарга, духууга уонна одеколоҥҥа кытта туттуллар. Киһи клеткатын так, киһи клеткатын этэригэр түһэрэрин, хаан эргиирин күүһүрдэрин иһин кэлиҥҥи кэмҥэ харчылаах дьон ДКВ-ны дьиэ кыылларыгар уонна балыктарга сиэтэллэр. Астарыгар ДКВ баар буоллаҕына боруода ынахтар иирбэттэрэ билиннэ. Россия онко-быраастара маннык хоруйдулар: ДКВ киһи тыынар уорганнарын, сүрэх, тымыр, хаан, тирии, радиация ыарыыларын түөһэйиини, диабеты, иммунодефициты, аллергияны уонна аҕылааһыны эмтиир. ДКВ-ны туттан рак ыарыытын ылҕаан суох оҥоруохха сөп диэн суруйбуттар. Дьиҥнээх өлбөт мэҥиэ, мэҥиэ уута буолбат дуо? Россияҕа Благовещенскай уонна Новосибирскай куораттарга тиит мас силиһин утаҕын ылар технология оҥорбуттара хас даҕаны сыл буолла эрээри, американецтар курдук ыраас гына ыларга тиийэ иликтэр диэбит. Биһиэннэрэ билигин оттон ыраас гына ыллылар дии степень очистки 96-98 бырыһыан диэн да биһиэнэ. Так, былырыын бу хаһан суруллубут статьята биллибэт. Былырыын Америка Сиэтл куоратыгар баар баан Россия предпринимателлэргэ шпунт оҥоро таарыйа тиит мас силиһин утаҕын оҥорорго улахан кредит биэрэ сатаабыттара да английскайдыы хаҥарар, маһы таҥастыыр технолог үөрэхтээх, тайдаах эҥкилэ суох киһи быһыыта көстүбэтэҕэ. Онон сахалыы-нууччалыы төрөөбүт тылларбыт быһыытынан саҥарар-иҥэрэр, онтон английскай уонна китайскай тылларын олус үчүгэйдик билэр гына эдэр ыччаттары такыйар кэм кэлбит. Оннук эрэ түбэлтэҕэ сахалар өлбөт мэҥиэ уотун оҥорор кыахтаах дьоннонуохпут уонна Саха сиригэр олорон байыахпытын сөп. Анатолий Чомчоев Бу статьяны миэхэ ыытаар диэн. Бу статьяны туохха Ауф Якутия телеграм-группаҕа ыыттым. Онтон ылаарын. Аха. Онон туран оттон Анатолий Чомчоев хамыйанан кэпсээбэтэҕэ чахчы. Кини буоллаҕына ол кэмҥэ ол станцияҕа авария Чернобыльга тэҥҥэ үлэлээбит дьоннортон олох аҕыйах киһи хаалбыт эбит буоллаҕына киниттэн билигин баар. Ону таһынан кини өссө ити саха ынаҕын иитэр дии, саха ынаҕын иитэр уонна онно кини бу саха ынаҕын үүтүгэр трансфер фактор диэн баар диир. Иммунитекка. Ол оннук эми продукциялаахпыт. Бу американскай маҕаһыыммытыгар баар. Бу буоллаҕына бу билигин саҥа киирэр, саҥа үлэлиир маҕаһыыммытыгар бааллар. Сөп. Онуттан сыаналаах баай диэбит кини. Биһиэхэ булааны билигин чэпчэки сыанаҕа предстарт буолан чэпчэки сыанаҕа оттон акциялар буола тураллар. Сакаастаан ылыаххытын сөп. Үчүгэй баайдык айаннаан кэллэр. Холобура биһи американскай маҕаһыыммытыттан бирээмэ хороҕор алта ый кытта күүтэбит. Аха. Оннук балаһыанньалар эмиэ бааллар буолааччылар. Аха, ону били продукцията үчүгэйин иһин, наһаа дьон туһанарын иһин оттон олох тулуурдаахтык кэтэһэммит оннук оттон харгыстара туорааммыт баччаҕа дьэр үлэлээн кэллибит 4 сыл тухары да. Онтон билигин бу бэйэлээх бэйэбит сырьёбутуттан оҥоһуллар бу Россия иһигэр санкциялары туораан туоруурга аналлаах гына толкуйдаммыт проекка үлэлээбэккэбит тоҕолор дии наһаа үчүгэйдик түргэн баайдык айаннаан кэлэр Аасыкка куоракка 6 күнүнэн кэлбитэ куоракка. Чэ бу биһиэхэ тыаҕа почтабыт ийэм бытаан буолан бытаарар онтон куоракка аадырыска акаастаатахха ол оннук ортотунан уган күн диэххэ киһи илиитигэр тутаҕын уонна хаама үчүгэй диэн дьиэҕэр аҕалан биэрэллэр курьердар. Транспортнай логистикатын олор наһаа үчүгүйдүк толкуйдаабыт, наһаа үчүгүйдүк үлэлэттэ, үчүгэй баайтык бэйэлэрин көрдөрдүлэр да уонна туох киһи холобура астынар. Киһи ол холобура анараабытын кытта тэҥнээн көрдөхпүтүнэ олох космо космическай скороһынан кэлэр да инньэ гынан наһаа үчүгэй үлэлииргэ буолла. Условиябытын наһаа үчүгэй оҥорон биэрдэ шаурабыт. Онон дьэ доҕоттоор олох бу Саха сирэ барыта билиэхтээх бу биһиги академиябытын. Бу академия буоллаҕына оттон ол доруобуйаҕа эрэ диэн буолбатах уопсайынан киһи өй-санаа өттүнэн тугугар хайдарыгар уонна били туох Оттон олоххо холобура маннык быраабылалар диэннэр бааллар эбит сөп, сөптөөх олох быраабылалара. Аһаа, биһи ол быраабылалары билбэппит, ким да биһиэхэ үөрэппэтэх. Таах мээнэ диэбит курдуктаах хайдах иитиллибиппитинэн, общество хайдах оттон ыйарынан-кэрдэринэн оннук улааттахпытча, оннук үлэлээн-хамсаан үөрэнэн кэллэхпитчэ, ону ситиһиилээх олох уонна сөптөөх олох быраабылалара диэннэр бааллар. Ол аата буоллаҕына оттон уопсай маннык олох улахан тугунан биир тылынан, икки тылынан эттэххэ ол аата буоллаҕына оттон куйаар үөрэҕэ, айылҕа үөрэҕэ, таҥара үөрэҕэ диэн да ол быһыытынан үчүгэй баҕайытык биһигини оттон бу академия үөрэтэр Андрей Артуровичпыт наставникпыт сирдиир Уонна хаамай үчүгэй диэн босхо доҕоттор онтукайбыт. Аһа, бу систиэмэҕэ босхо, буор босхойон баҕалаах буоллаххына, сүрэхтээх буоллаххына, ылсаҥҥын наһаа үчүгэйдик олоххун уларытыаххын сөп. Доруобуйа да өттүнэн, өй-санаа да өттүнэн, бу дьоҥҥо көмө өттүнэн, дьоҥҥо көмө диэн ол аата былаана холобура бу информация биэрэн да дьоннор маны истэннэр олохторун тупсаралларыгар көмөлөһөҕүн онуттан техническэй өттүлэригэр хатыыр өттүгүн ыйан-кэрдэн сүбэлээн-амалаан биэрэҕин төһө билэргинэн уонна төһө атыыргынан уонна оттон дохуокка тахсыы дьиэҕэр олорон эрэ Миэхэ оттон основной үөрэҕим үрдүк үөрэхтээхпин, холобура педагогта уонна переподготовкам үрдүк үөрэхтээхпин. Икки хордуоҥка таах хатар. Аһа. Тэрилтэҕэ үлэлээбэтэҕим өттүттэн тахха буолла диибин дии. Уонна улахан олох кэмсиммэппин. Наһаа үчүгэйдик бэйэм олохпун, бэйэбин дьэ манна бу систиэмэҕэ кэлэммин буламмын бэйэм олохпун олох маннык туох бэйэм санаабынан, бэйэм көҥүлбүнэн оҥоро сылдьарым наһаа үчүгэй. Уонна бу маны элбэх киһи билиэн наада. Олох саха эрэ бүтүннүү билиэн наада, ол туһугар үлэлиир курдукпут. Оттон Бастаан үлэлииргэ наһаа ыарахан этэ, ким да өйдөөбөт. Оччолорго буоллаҕына пандемия игин суох кэмигэр дии, хата таҥара миигин таптыыр да, таҥара биһигини таптыыр. Пандемия иннинэ наһаа үчүгэй продукциялардаах компанияны кытта билсэммит, доруобуйабытын тупсарынаммыт. Ол пандемияны оттон этэҥҥэ тутутуу уонна буоллаҕына киһи бөҕөҕө оттон көмөлөстүбүт да бу биһиги продукцияларбытын билэннэр ити олох саамай туох уустук кэмнэри наһаа үчүгэйдик эрдээхтик оттон туораатылар, атахтарыгар турдулар. Элбэх холобур баар, киһи төһөнү баҕарар кэпсиэн сөп. Оннуттан ол туһунан биһиги бу үтүө санаалаахтар диибин. Үтүө санаалаахтар дьону кытта үллэстэр үтүө санаалаахтар. Һуота аайы хассын һуота дии үс чаастан видеочаттаахпыт. Ол онно презентация оҥоробут да уонна онно бэйэлэрэ да кэпсииллэр. Бэйэбит бу республикабыт араас муннугар олорор бу Академия успех вместе партнердара тугу туһаммыттарын, тугу хайаабыттарын да, хайдах манна кэлбиттэрин туһунан историяларын кыратык билиһиннэрэллэр. Онуттан көтүппэккэҕит киирэн истиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Хоруйдаххытына туох ыытабын, ссылка ыытабын, онно мустабыт. Уонна оттон ол киһи кэпсиирин наһаа элбэх. Уосен наһаа туһалаах бу туох система Success Together диэн билим проекпыт Академия успех вместе иһинэн Success Together диэн саҥа проект. Ону таһынан ол биһипит диэн эмиэ проектаах буоллахпыт дьэ. Икки маҕаһыын үлэлиир буолабыт. Онон туох диэри гынабыный? Оттон маны туһаныан олох били киһи дьиэтигэр олорон эрэ наһаа үчүгэйдик холобура үүнэн-хайдан, үөрэнэн, то бэйэм баҕарар буоллаххына, ким да кими да күүһүлээбэт диэбит курдук да. Бэйэм баҕарар, барыта билигин аныгы үйэҕэ дии ссылканан, приложениенан маннык үлэлии олоробут. Бу Академия успех вместе диэн бу маннык приложениелаахпыт. Манна күн аайы презентациялар буолаллар, манна дьэ трениннэрбит буолаллар, манна Дьэ тугу гыныахтааҕым, бу тугуй, уопсайынан что за академия, система барытын манна киирэн көрөҕүн да, манна расписание, архив, бу иннинэ буолбут көрсүһүүлэр, туохтар холобура бу манна шаги миллионера диэн баар бу олох саамай үчүгэй функционалда манна киирэҥҥит дьэ манна шаг номер один, два, три манна барыта буһуруллар Сүрэҕэлдьээбэт киһи маны сүүрбэ чааһынан барытын үөрэтэн, көрөн, билэн туохтуур. Үлэлиэн сөп. Оттон основной үлэлээхтэр эмиэ бааллар. Мин курдук холобура бу аҥардас академиянан олорооччуттан аҕыйах гынан баран основной үлэлэрин кытта тэҥҥэ тутан Үчүгэй баайдык оттон үүнэн-хайдан эрэр менеджер кыргыттар бааллар, улуустарынан баар буолан эрэллэр да, наһаа үөрдэр олох. Мин бастаан оҕотох этим диэбит курдук да. Ото хайах этибит. Ото туораабыттар да бааллар да. Эҥкилэ суох туох диэбэппин. Хатаабаппыт, билбэппит, көрбөппүт эбит диэн баран туораан да хаалааччылар бааллар. Гынан баран продукцияларын син биир иһэ сылдьаллар, сакаастыы сылдьаллар, барыта манна тон эролоччу туохха көстө сылдьар. Бу иннибэр ноутбук турар, кабинекка киирэн көрөҕүн, ким хаһан тугу сакаастаабыта, туга барыта көстөр. Онон ол чэ баҕар систематтан да туораабыт буоллахтарына син биир доруобуйаларыгар туһалааҕы тутта сылдьаллар. Ким доруобай буолуон баҕарбат буолуоҕай, бачча чэпчэки сыанаҕа дьиэтигэр олорон эрэ олох уникальнай случайдар бааллар. Биһи бастаан үлэлиирбитигэр оттон саха иһигэр аҕыйах результат баар курдук этэ. Онтон билигин элбээтибит. Онуттан барытын манна аһаҕастык кэпсиир мин быраабым суох. Бэйэлэрэ дьон барыта дьон бэйэтэ кэпсээтэҕинэ кэпсииллэр, хоруйдаҕына хоруйаллар. Эккирэтэ сылдьаммын хайаабаппын, холобура да диэн оннук маннык диэн ыйбаппын а то уоссай маннык рекомендация иһин биэрбэрилэр системаҕа онуттан ким өйдөөччүтэ өйдөөн хатаастан ытырсан барсан иһэр киһи барыта тус-туһунан скоростаахтык үлэлиир ол эмиэ өйдөнөр холобура мин курдук түөрт сылы быһа үлэлээн түөрт сыл икки это икки сылынан иһин олох долларовый миллионер буолбуттар бааллар да мин буоллаҕына бу түөрт сылым буолла долларовый миллионер буола иликпин аты киһи барыта этэбин дии. Бэйэтин мэйиититтэн, бэйэтин тугуттан хамсааһыннарыттан, бэйэтин хайдах халайынарыттан иһин тутулуктаах. Баҕар олох аҕыйах кэминэн буолуохпутун сөп, баҕар уһуннук айаннаан тиийиэхпитин сөп, барыта оннук. Уонна оттон академия эппитим курдук ханнык баҕарар проегы, ханнык баҕарар дьоҥҥо туһалаах дьыаланы тарҕатыан сөп. Онон буоллаҕына академия баарын тухары холобура килиэбэ суох, таҥаһа суох, крышата суох хаалбаппыт. Онон уонна өссө биирдэ тоһоҕолоон этим да босхо, буор босхо. Хаччы төлөөбөккүн. Бу Андрей Артурович холобура биһигини доллары миллионер буоллаҕа дьэ оннук мэйиилээх, оннук таһымнаах киһи биһигини буор босхо күн аайы үөрэтэр. Подарок буотах да мантыгайбытыгар бу приложениебытыгар эмиэ хаччы төлөөбөппүт. Бу маҕаһыыннарбытыгар эмиэ хаччы төлөөбөппүт. Буор босхоламмыт туттабыт бэлэм сайтары. Биһи холобура оннооҕор телеграм каналбыт, телеграм чаттарбытын кыайан видии гыммаппыт Онтон биһиэхэ бу олох аан дойду таһымыгар үлэлиир сайтары босхо биэрэр. Подарога диэн онно атар, подарога диэн уонна үөрэҕэ босхо. Эһи билигин коучтарга, инфобизнесменнэргэ чэ биир-икки босхо бастакы эрэ туохтарыгар уруоктарыгар босхо бараннарыахтара да, онтон уже хаччы төлөөбүкүн кэннэ дальше үөрэнэҕин. Ол оннук. Саамай боростуой психолог билигин үс иин тыһыынчаналара буолуо. Оттон өссө ыараабыт буолуохтаах. Ити мин түөрт сыл анарааҥҥынааҕын кэпсиибин. Онтон киһи мэйиитэ буоллаҕына, ыл даҕаны биирдэ ол туох эрэ лекцияны иһиттин даҕаны туга эрэ хайа эрэ коучка сылдьаҥҥын, конечно, оттон наһаа үчүгэйдик энергияланан кэлэҕин. Эһээ оннук эбит, маннык эбит диэн ыла билэн-көрөн аҕай кэлэҕин, онтон аҕыйах күнүнэн умуллаһа аламмыт да. Кинилэр мотивациятын эрэ биэрэллэр, теориятын эрэ биэрэллэр уонна инструменын биэрбэттэр. Биэрэн булан манна инструмена быһыдьар олох тутан тутан сразу. Даже 80 бырыһыана практика диэххэ сөп. Маах да практиканан олох үөрэнэҕин. Сыыһа-халты буоллун, хайдах буоллун, наставнигын этэрин төһө кыалларынан сөпкө оттон идеальнайдык оҥоро сатыыгын гынаммыт хаһан да идеальный буолбат. Син биир итэҕэстээх быһаҕастаах буолар. Но санааҕын түһэрбэккэ, хантарыйбакка баран истэххинэ аан дойду барыта арыллан иһэр. Ону биһигини манна өссө элбэххэ духовнай диэҥҥэ эмиэ үөрэтэллэр диэтим дьэ, оннуттан махталлаах иһин буоларга үөрэттилэр. Үөрэнэбит оттон күннэтэ. Киһи барытын биллим-көрдүм диир кыах суох, киһи күн аайы хаҥаны билиэхтээх. Ону төһөнөн элбэҕи билэҕин даҕаны оччонон билбэтин элбээн иһэр курдук буолар аны туран. Вот итинник кэпсээтим, онно саҥа проекка били маннык иин дииллэр дьоннор. Айуу чоҕул американскай продукциялара ханна барбытый? Онтуйдарын дьэ олох уу иһэ хайгыыллар этэ. Онтуйдарын хайҕаабаккалар, аны маны хайҕаан эрэллэр диэн оннук иин туох өйдөбүл кэлиэн сөп дьоннорго. То у людей с бедным мышлением, да, Аны дьэнтиэрдэрин хайҕаан эрэллэрин дьиэбит курдук да, онтон балаһыанньа оннук, балаһыанньа оннук буоллаҕа дьон онтон хайҕыахтан хайҕыыр эбиппит диэн, бу үс ый буолан бараммын дьолго аһаҕастык прямой эфиргэ манныктаах тахсан олоробун. Үс ый буолла, илиибитигэр туппуппут. Оннук уонна ити айылааҕа үчүгэй оттон ыстатыйа кэнниттэн да Оттон клиническэй испытаниетын журнала баар, тута сылдьар, сертификаттара бааллар, сайт официальнай баар. Барыта, барыта доказанный, барыта туох биһи бэлэми ылан үлэлиэхпитин эрэ наада. Уонна кэнэҕэскитин австралийскай туох производство продукцията киириэхтээх. Былаан элбэх, былаана киэҥ буолунай. Пока бу манныгынан эрэ олорбут анарааннарбыт кэлиэхтэрэ. Өссө кэнники хайыннахпытына туох былааҥҥа туох баар. Били островки академия маннык туохтаах суруктаах бичиктээх маннык туохтар баар буолаллар островоктар кыракый киоскалар диэбит курдуктаах кыракый аптека курдук Простойдук эттэххэ, дьоннор кэлэллэр, бу клеточнай питаниены аһыыллар, доруобуйаларын тупсарыналлар диэбит курдук. Оннук туох арыныахпытын сөп буор-босхо. Франшиза диэн өйдөбүл баар дии бизнескэ. Ол франшиза буоллаҕына полный сыаналаах. Биһиги буоллаҕына тумпалаах бэриллэр барыта. Вот. Уоннаттан бүтэһигэр ото академияҕа иһин биир олох олох прямо ыҥырабын. Партнер кыргыттар истэн олорор буолуохтааххыт. Туох эмит ыарахан буолуоҕа иһин биир психологически ээ онтон ону барытын эрдээхтик туораан иһиэххэ наада. Бу маннык үчүгэй уонна ханна баарый диэхпин баҕарабын. Покажите мне ханна баарый маннык дьоҥҥо наадалаах маннык система ханна баарый буолбоско. Киһи үлэлээн үлэлээн хамсаан олох улахан таһымҥа тахсыан сөптөөх ханна баарый? Нету. Баар буоллаҕына оттон суруйаарын, ыйан ыйан көрдөрөн биэрээрин. Аһа. Уонна биһи наставникпыт оттон бэйэтин тылыгар бэйэтин олоҕор образ жизни маннык тугунан физически даҕаны, морально даҕаны, духовно даҕаны барытыгар туох эппиэттиир киһи кинини кытта оттон барсар. Биллэн турар, Мөҕөр иин кэмнэрдээх, онуттан мин маннык диэн толкуйдуубун устуруогай төрөппүт оҕотун хайыырбыт да таптыыр төрөппүт оҕотугар үтүөнү баҕарар төрөппүт оҕотун мөҕөн ылар кэмнэрдээхпит да хайаан барыта чээн буолуоҕай. Уонна оннук оройго бэриллибэтэхпитинэ биһиги хамсаабат дьоммут буоллаҕа дии. Өйбүтүгэр туох да киирэн испэт. Ол иһин оннук строгайдыыр кэмнэрдээх, аһаа, ону иһин толуйуохха наада биллэн турар. Таһымнаах киһи оттон били үөрэтэ сатыыр, этэ сатыыр дьон олох өйдөөбөтүттэн. Киһи ыйдьа хаһытаан ыһытаан киирэн бараары гынар хороҕор сорох хороҕор бэйэҥ олорон эрэҥҥин быыкайкааннык тугу эрэ билбиккин этэ сатыыгын, онтугун дьоннор өйдөөбөттөрүн кыыран киирэн бараары гынаҕын айка да айка диэн курдук. Кини буоллаҕына хас тыһыынчанан киһини үөрэтэ сатыырый, өйдөтө сатыырый. Киһи эрэ хаһытаабаттар, киһи хаһытыах курдук балаһыанньалар буолаллар батта сорох-сороҕор. Ол иһин оннук оннук өйдүүбүн мин. Ол иһин оттон таптыыр буолан мөҕөр диэн кыһаллар буолан мөҕөр. Олох не в бровь, а в глаз диэбит киһи эбитэ. Онон манан ырааҕынан иинэргитэ барбат. Атын туох тренердэр оннуктар батта. Результаттаах тренердэр оннуктар батта. Олимпиадаҕа даҕаны холобура спорт өттүгэр көрдөххө дии. Уонна туох холобурун өйдөөччүбүн, ээ туохтааччыбын. Саха оҕолоро Кытайга циркаҕа баран үөрэнэллэр батта. Цирка артыыстара буолалларыгар олох ураҕа биир ураҕаһынан маннык сүүрэ сылдьар дьоннор кэлэллэр батта. Олор үнтү просто строгайдааннар үөрдэллэр видеолар бирээмэ кырбаан туран диэбит курдук да. Оннук гыннахха эрэ тутуора результат кэлэр буоллаҕа дии. Ирдэбиллээх, дисциплинаны ирдиир, хайыыр олох Кээн диэн атаахтатаары тахына бэллэйэ аламмаҥҥын дьаҥ бу. Онон оннук, аһа. Оннук диэн өйдүүбүн. Вот. Онон олох академияны кыбыстыбаккаҕыт билэбин мин дьоннор кыбысталлар туох эрэ диэхтэрэ диэн ымсыыра эрээри хаҥаппат дьоннор бааллар туох эрэ диэхтэрэ дьон туох эрэ диэҕэ диэн да ону дьон туох эрэ диэҕэ диэн тылтан дьон туох эрэ дииллэриттэн хаарыан бириэмэҕитин сүтэрэмэн дьоннор оннооҕор арыгы атыылаан байаллар батта Биһи буоллаҕа маннык олох наадалаах дьоҥҥо наадалаах продукцияны тарҕатан дохуокка таххарбыт туох куһаҕаннаах Вот. Онон оттон биһигинниин бииргэ буолуун диэн да улуустарынан иэн холобура менеджер кыргыттар нүөмэрдэрин биэриэхпин сөп, куоракка да бааллар, Миирнэйгэ арааһынай туохтарынан бааллар уонна билигин оттон онлайн үйэтэ ол сирэй эрэ көстөн диэн буолбатах маннык экран да нөҥүө видеовызовынан оннугунан манныгынан да киһи үлэлиэн сөп. Уонуттан академияҕа элбэхтик киирэн иһиттэххитинэ барытын билиэххит көрүөххүт. Киһи өйүгэр киириэҕэ. Онон бары доруобай буолуоххайын, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуоххайыҥ. Маннык хаарыантан хаалсыман, олох хатаастан бараҥҥыт бассан иһин, бассан иһин, бассан иһин. Сатыыр сатаабат хорсуннук барсан иһин, бары хайдыылаах буолуохха, доруобай буолуохха, чөл олохтонуохха, өлөн иһэн өйдөммүт диэбиккэ диэри да олохпут буоллаҕына биир бириэмэ буоллаҕына буолуохтаах бара турар номнуо 4 сыл буолбут эбитим академияга кэлбитим бэйэм да соһуйабын хаҥа курдук этэ Онон оннук онно бүгүн чат лидеров буолар закрытай ким баҕалаах диэн да ким лидер буолуон баҕалаах ким бу манна үлэлээн дохуокка тахсыам этэ диир решениелаах дьоннор мусталлар били баҕарар эрэ дьоҥҥо оннук үлэлиэн баҕарар эрэ дьоҥҥо ол ссылкатын биэрин дии олороллор Оннукка санаммыт, быһаарыныы ылыммыт дьоннор бүгүн киэһэ 11 чаастан телеграмҥа көрсөбүт. Бириэмэ тиийбэт үлүгэрэ. Сүрэхтээх киһиэхэ оттон олох инструмент баар, барыта баар, үлэлиэххэ эрэ хамсыахха эрэ наада. Чэ, бардар бара туруох курдукпун. Биир чаас буолбуппун дии. 9 чаас буолла. Бу маннык пятница аайы таххар этим. Утуйаары куйаарга диэн хэштегынан булуоххутун сөп. Дьоннорго көрдөрөргүтүгэр эмиэ оннук хайыаххытын сөп. Уонна бэйэҕит эмиэ бу маннык прямой эфирдэр ыытын. Манна Гуля хоруйбутун көрдүм, Хардаана хоруйбутун көрдүм, Агафья хоруйбут уонна Клавдия хоруйбутун көрдүм. Маннык холобура дьиэ иһигэр туһалаах сиигэр олорон эрэ маннык экран иннигэр киһи аҥарар буоллаҕа кыралаан үөрэнэн иһэбит наһаа элбэх бу марафоҥҥа олох кыргыттар үүнэн-хайдан ахан эрэллэр көрө-көрөбүн үөрэбин астынабын онтон наһаа орооспотоҕо буола сатыыбын эмиэ били туох курдук самостоятельность диэбит курдук да үөрэнниннэр иҥин диэбит курдук ону баҕар туйаарбыт мэлийэн хаалла иҥин дии саныаххыт олох долгуйа-долгуйабын барыгытын олох көрө сылдьабын көрө-истэ олох туораттан ыраахтан көрөммүн үөрэ сылдьабын маладьыастар итинник бассан иһин олох кытаатаҥҥыт Чэ, киһи даҕаны долгуйан киирэн барар гына. Бүттүбүт. Көрсүөххэ диэри киэһэ көрсүөхпүт видеочатка.